Oh, tuli Akitara TV, enteekaniza Orubazo. Mwebale muno hali mukali abakutondera akasumi kanu kenyini, abali Bunyoro muno, munyamasa za Bunyoro, na hali abali aheru ya Bunyoro, Kampala okwo nkaha Mbarara. Mwebale muno kuba muli Hakitara TV. Mutekinga time, mugamba nti kamuteke akasente, kamuteeke obu MBs bwanyu yino, musobole okuba nimurora enteekaniza zaitu zino Hakitara TV. Tinkwenda kwebwa n'abali aheeru ya Bunyoro, abaisiki banywani bange babeeta bakadaama. Timaye muri Nyoro tulitunga ekigambo ekitukusa kubeeta, timanyire, baitu mwebale muno kuba muri ha nteekaniza zaitu zino zoona muno. Ogura nigwo omurundi gwa gubanize kuba noturora, ekyolina kukora, oteeba kuba nolikinga page yaitu eno, oteeba kuba no subscribinga ha YouTube channel yaitu. Oiro saa zino ekyolina kunkolera, mentioninga omuntu akusobora kuba gukutegamba gukusumya, agambe aija arole enteekaniza eno ey'Orubazo. Ninyo Julius Kyomuhendo, ntamulisa kandi nzaarwa Abamoli empako Amoti. Enteekaniza yange Orubazo, nyina munywani wange, long time friend, tuli Karuguza, long time friend, ma Detective Valence. Detective Valence ono akumumanya nkabanza kumukanga ali presenter wa radio. I think munyamasaza ya Hoima bakusinga mukamuhura ali Bat FM. Twagenda twaburwanga naho, twayagenda haraira Karuguza, nyega kamutozeho tujye tunyumya nyumyemo, tubaze ebintu bino bikuru batabita obwomezi bwe. Tumukenge kike kyali, tukenge omuntu waawe kike kyali. Sometimes omuntu osobola kumurora until when he opens up akagamba ninyo kino, ninyo kiri, nubwo kusobola kuba n'omukenga. Nkutangire. Ha, webale nanyowe kumpa omugisa agw'okumbungisa ha Kitara TV. Mba nimbirora ebigenda mu maiso. Kandi ati omugigo guturimu guli gwa ebyoma binu. Buli holi hona ninkutunga, mba nimbirora, nindora oino oinoli oinoli, mba nimbirora, baitu No, nsemereirwe nimpo. Webale. Of course nimpondera, nsemereirwe. Webale kumpa omugisa nanyowe. Obwomezi bukuru batabi? Kuka kundora ndi mwomezi kurungi muno. Ebisigaire biri bike bike ebyomuntu wena ali nomu byasome kwitirana mu nsi muno, but I'm fine. I'm fine, yes. Nyo nkagenda kurora Hoima orugireyo, waija kuno. Kuruga Hoima kwija kunu, naguno gwaka hari abatabikeyenga nkokinkaguza naba bungi Hoima oku hari ebitwita nabali banywani bange nibankaguza, baitu omusajja iwe wali okagenda ota? But of course no nali ningia Hoima ninduga Kagadi. Niko kyakabaire emirimo yaitu eno, obundi nikwo kyetagisa okola oti rundi actually kiri nomo nkoba okuhura omusambi nasambira mu Kitara FC, kugiagira ota akatale kugura n'okutunda kakakingura kage kuno kandagira mu Express. Mu Express. Abaire mu Villa nawe akaija mu Kitara. I think no mu radio muno niko bitaha. It is either kunu osobola kugira ota okagia kurora emitali baine, baitu obukiro bwingi it is here. Sente It is abokurora here. bakuha akasente akakusinga. Yes. No ogenda. Yes. Detective niwo wayitiri my Detective Valence, mm. Mamanyira abaina gali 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 ge bamuza. Ninyo Valence Asimwe. So bino ebindi bya detective, amabara akwengura gandi gandi, it is kikatukwata kurugaira naitwe ba butwakuzire twasanga abantu abanyakuli mu mulimo guno gwaitu, profession ene iturumu y'obunyamakuru, na muno muno abanyakuli mu radio electronic, ngwa bali enyuma y'omuzindaro bakira obwingi babagana amabara agebeteireho agawukanye na gali gali agali abaroya abatisimu. Agakutinisa. Agakutinisa, baitu gabakatakutinisa, baitu genda oyenda obeho. Hii omuntu nko ubona ogya mu keleziya okayihayo egomasi yawe yonyine eri. So I think that is it. Asimwe Valence. Asimwe Valence. Nyongereho. Bakuzara nka? Nyaruziba A, Nyaruziba A eri Mukiraba ward, Mukagadi. Mukagadi Town Council, yes. Ntaho bakuzara obukura bwawe? Yes. Ensoma? Nyaruziba Primary School, P7 nagimara, nagenda Kagadi Secondary ya baingi beta Musoiro. Nasoma senior 1 yonka, senior 1 yonka bungisomaho. Nkakura muka erimu emitali baine ebintu byomumaka nk'ebimumanyire bano bakusomanga na. So when my dad yatungire, gutabe gumwe etabe ebiri, but ngo every time my dad had a misunderstanding na nyina nyowe, ati nga my dad ari nasasura fees. Wabaga ogenda ogenda genda? Kati byakatabukaga. Nayekyanga nagamba ati nyo nyowe nebyahano bindemere, nyowe biki biki ebyo. Kati me as a child, I would fall, omujunga keeta a victim of circumstance. Bali batokere nyo timbiri munyonde mwana, but tata nkaine senta yekyangire kuika bararikonsiringa, then ati nyo nibone nkora ki. So after senior 1 Kagadi Secondary School kibaho ekyo, ngaruka muka because of that, seriously. Mbaho Naruziba. Muka mukyaro wonyine aho. Mbaho mpora mpora nkola emirimu yaka, osoma embeera ogamba ati mama na taata ono bakyali batandikire kwizirira mpora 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 mpora. So By then bakaba batakwikara hamwe. They were together. They were together, but of course misunderstanding is domestic violence wagimanyire. So after term 1 and term 2, I think. Eh? Term 1 and term 2. Nsemere ya senior 2. Teneku. Bari konsiringa. Now ogaruka asomero violence. Nanyo nikikabuki. Kati mutima gongamba tuli tugenda mu term 3 ya senior 2. Ati nyo nkutandikira nka. Mwaka gonna kuruka term 1 to Should I wait next year nga ntandike mu senior 2 term 1 rundi nkole enta? Mutima gongamba baitu kutali kutahamugezigezi, why can't you go yungira nizamu mu senior 2 third term juwiri? That is what I did. Indenga kukopora notes bwangu bwangu atuba nize ngarukayo eza senior 1, eza senior 2 term 1 na 2, ndinga kusoroza bwangu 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 ninda byaramuga, but of course you cannot pick up nkabala ababaire directed from the source. So ngenda mu senior 3 ta senior 2, term 3. Term 3 senior 2. Yes. Nyungira nize mu tukurumba senior 3. It is what I did. I Waraba. Completed. I kura kandi kurungi na qualifying again mu senior 3. So that is how we did. But that was isomero nyagiremu, that was not Kagadi Secondary. Hakatandikira isomero ryaka. Baliyetaga Vision Christian High School. Likali tandikirwe mutabani wa Ayali Bishop wa Bunyoro Kitara, Nathan Kiamanyo. Bamweta Talemwa, Talemwa Henry, I think. He's called Talemwa Henry. He had begun a school, a very good school, Vision Christian High School. Diri Kagadi? No, it was bukuraba Nyaruziba okagenda haraka center kebeta Rutete. Rutete. You know there. Yes, niho yarite iri. It was a very good school. A very good school. A vibrant. Abana yabatunga no rangu ensomesa yabo, they were very committed and dedicated. So that is it. Senior 4 to Gimar. But unfortunately, nambere twamalire na senior 4. Niho haizire ebintu bya USE, Universal Secondary, ebyo. Babateka secondary school yabuse ya government eba haihi nabo. Hati nkamanyira abantu kyali batembeya kire. They did not know kino kikumanyisa ki vis-a-vis na isomero ya private. Bana ndikemene kihuka nibachulika igwa ifo kuli. Kyanagenu vision. I think talemu akabarabara mu yagamba, I think nkuba ntali mu business. Talemu atyo nakora ki, I think isomero lya kangao. But abantu bangi bakajoininga muno use mwaka ogwo. Exactly. It was a wave ekaija nka tsunami abantu, so but now today they are crying. But it is nyonka nyo manitekeza somero eryo. Linduma. I think kwakuba likuba likyaroho. Hati you senior 4 wayikalirira. So at onyine aho. A vision. But of course they didn't have a center, bakatwara Duhaga. Duhaga ki? Duhaga Hoima. Hoima kumaruga kuno. Yes, twagenda batu yaho batu actually rozirega na I think my paslip eroho Duhaga horo. I think niko Duhaga horo. So there we are. So from senior 4 ehoiri results zigaruka. Now aka background akatito kali kenkwahirige ke family yaitu. Katagarukiremu. Baby karamu ebyo. You know the families I'm talking about. Nakuturora Hakitara TV. Harali mukisani ke kyange ngwa maka ganyo tigateka naga, you couldn't spend emyezi 6 so atakatabukira na nyoko. It is rare na today maka gakyarumu. Yeah, definitely. Yes. So results ziturukire kurabanda biri. What next? Abazaire abakira obwingi kujya mu otagira ngo borora abana batagire mu senior 5, senior 6 no genda university. Hari abana bakozire ncwamu na munonka today where abana bagamba mutabani wananka ine degree, taine mulimo akubona bona nchwere nka hiya hiya, but abana bona bakira obwingi they would want to go for that higher education. University. Mpaka a university. Previously I think university yabaga for prestige mwana nga jwaire. Exactly, I think byona byarumu true. True. So kati, but of course me, my dad was Wakubaire akyali akyaroho, unfortunately akafa. Nkubaire muteire mu kitebe. I would have recruited him mu kitebe kya what is this kitebe kyali kizire kya ba stingy men? Smau. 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 Tata nkubaire muteiremu omugenzi Pascal, rest in peace. So watakwenda ati bwakumugamba sini ya 5, sini ya 6, yagamba nye sente tinkuisobora. Sente zo tinkuisobora. Tukole ekintu ekirakora kikirasoboka. But of course ekyo kyona kiri aho, let me tell you, I love the journalism oba nokuzarwa ntakazairwe. Wabaga nobyenda. By then no boha bari hamare. Very much, very much, very much, very much. There were of course one apart from Hanyakengere nasanga VOT eroho na Radio Uganda eroho. So you know amaka gari mu ebiragiro bakiraga kutekaho Radio Uganda na VOT nabule ebirango, but you would feel omusajja nkwa kusoma makuru. For example, there was a man called Dan Chaze on Radio Uganda. There's this other man who was called, he had a colleague nkubasomaga makuru Semwanga Lutaya. Nyoma abazere bange bate radio nibahuliriza, they would not know ngo kinkuhura nkukyegomba. I mean, the man would do that. Semwanga Lutaya was very sweet actually. Nkano bwira nakura mwaise nkurunyowe ngu they would switch on aine radio zine zaire zaine FM zitakaizire short wave nateka ono hura Semwanga Lutaya nasoma makuru nogamba that man ogo musajja ogo I think akulya swaga muno na show I should be that. Well, mahulire gaga no musajja Semwanga Lutaya nuri radio sakuba yabaire kuliha itwe na hali twakulire kuliza radio nenda kugitaha mororo ebyo byona tukabikora ebyo byona tukabikora ebyo hati baitu hati bino nkwaza ntandikire kenga hati obo. Yes, tudi kwahukaniza what do you want emyaka niyo nkubaza hegi baitu byona bikonda kutaha mu radio baitu wakubaza we all did that. There was a radio, I think ekaba ya Kenya bagitaga Free Africa. Kya Kenya bagihuraga mu Free Africa. Mobile something like that. Like that. Yaterega ebizina bya Abanyakenya ebyayira the low kind of that one. There was a man who used to speak Kiswahili sa musanju gwekiro my friend. Ayayayayay. Hata oguniya kizire muno kundeta mbintu bino. The man who would present nuhura na yepanka inabaze Kiswahili ntakubihura. Nebizina bateraga nebiri mu ruwo something baitu nimpura ekyakole ngenga musajja ogaza kuba naye gonza katika tunakupenda kabisa niko ndo katika Afrika nakupenda kadondo na akateka makazi ningamba huro mudomo gwa. So I loved it. Hati tata bwagamba nyo bino tinkubisobora musini ya 5 sini ya 6 we bin tinkubisobora ebyo. Agamba nawe shortcut okutemera na nyo tinkububura nkubaza direct ngenda kusoma bunyamakuru. Na ndiwe qualifying. So the institute that was near was URDT Institute, but and it was strong. Muno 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 muno. Hanyagende ireyo of course eturukize nabayingi muno, eturukize bayingi muno muno. Radio eroho kandi emazire n'emyaka. Now wagendaga URDT Institute before you do this media stuff. Babanzaga kurabya mukosi nezinde zinde ziri basic ezikwetagisa. For example, nkujuka ninkoraho some ebyasole ebyo kuyaringa ebyo okwombeka bricklaying and concrete practice ebyo nabikoraga na construction erimu bakolesaga ebyo byona byona so that byona ebyo babikoraga. And I think about for 1 year bwobimara nibwo ogaruka media entrepreneurship byona ebyo. So but ekyo mugiso mubi rundo murungi butuba tukyali muri ebyo tukyali mu byokuombeka kutera matafari tukyali muri ebyo biki ebyo musheshe natabuka direct executive director wa URDT yona natabuka. It was one morning musheshe atabuka ajahimbira ensaho ebaga mu mugongo aine nechupa yensande asese kitongole kyona kisesa nabakozi bona babinga na institute zona aziyaho. I'm telling you. Gamba nyona babingira buli omwe agenda mpe ebisumuruzo byange. Mpe ebisumuruzo byange. Those who want to work with us should reapply. Onyijugiza akazitola kandi arono bya sense radio bona ba presenter. Exactly. Actually ne kyo ne kitaleke ba presenter ba radio. Ne kyo ne kitabaleke bona completely overhauling akagikora. People bagamushesha baireki but we up to date. Nyonka nyo tinkumanya kera abaire I even don't know the answer why he did that. Maybe basigaireyo they ati nyabali ni musoma mwagende mwati. Hati tugenza tobu. Now hati kuhika muka. Obu tinya kusomera butengenene. Tengenene omwana imirid. Tata ali mubye, tata institute mushesha gikingire, hati gagiroti. Ha, Akatwara ebiro nkebi to decide kungamba now where next, rundi where else. Nanyochei finally twikiraniza nere ati kangende Kitara Institute Hoima. So that is how I went to Hoima. Twajoininga Kitara Institute. Of course kandi kaberi amani bwire buno kira hati. Ekyo tinyakisereke kaberi amani muno kira bwire buno. If you had the ibara lyale ine, if you went there ukarora the lecturers bali baine bakabaine nke neine bonka bonka super bonka super super super. Ngurundi buli oli kipiripyo. You would really come out bakuchumbireko kurungi muno. So that is how I went to Kitara Institute. And that is 2009, I think. 2009. So that is how we were there. I have very many people tuwabaire nabo abandi basangire bali myandi banga muhima bali bayingi muno ba tricky bya mukama nkabasangayo, alo Vincent wa Spice nkamusangayo. There are very many. I don't know abandi boja abandi nokunya abandi banya baitu abandi be and Fredo was lecturing. So there are very many. Tubayo ko tubayo muhoyi mwoko tubayo tunanka ibaitu koso gimara tugenda koso ihoire hati obu costing maziri after 2 years. Hati obu tingi maziri. Ha hati busa kintu ekiku semeza nko kumara course rundi kugamba eno step ngi maziri ukatunge kihandiko kiyayo baita kandi kikusasa izi nkugaruraho kina muno mu Uganda ya hati. Competition is very high. You need to be extra extra wise. Tulinda results zigaruke. Results zigaruka. Results zitakagarukire omutima gungamba nanka iwe. Olinyaruzwa mu kyaro, what are you going to do? Hati step obu amazire Kitara wagaruka Nyaruziba. Obu ndi Nyaruziba hati obu. Baitu mu wiki ibiri mu kwezi kumu ndi mugamba because ekyaro kirora. Kikwita. Ante ati juka nobokuruga institute okugaruka utakufitinga. Norora tokufitinga yo and abakwetoroire and mu myezi ntito sa kufitinga nabo baitu bole karoka fitinga nabo hato ohoire ohoire. So omutima gungamba why can't you design a letter okasaba kukora a radio kagadaho kule no yerengesamu just ebaro ebene gamba okwenda kuyerengesamu just kyonke ekyo bwangu bwangu ngihandikire ira ngitwaireyo ngitware after like a week bangarukamu bangamba start next week you come. Kikinkonyaire kimesa tinkyasiba mu kyaro ati nkusiba radio Kagadi ati banzo olindeho ati aho oba kusindikire baron titandika. How was the feeling because abo kimanyire hali nka Kitara abagambo buno busude kwegezesa mu wiki but now ogenda hambeho ati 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 ngenda hambe ati obu kandi hambe tosagiya tosana samba yo ati obu ngenzira mufiruli kusaka amakuru kusaka. Yes. Bataka kuikiza hambeho you tikyanguhire ngenzira kusaka amakuru hati ngenda the first day you so, you go with excitement of course nchamkire bampaire ngenda kutandika but of course nkimanyire nja kusaka amakuru but the excitement ekuwaho on the very first day, second day you begin. Buli muntu wena yakaruga mu itendekero kabe university. I've seen many, I've worked with many. On the very first day bwagya mu field agamba amakuru gabuzire. Makuru tinga makuru tigabura. In journalism, news writing and reporting amakuru tigabura. Because ano bosanga no garabaho gano goroka kugamba editor amakuru gabuzire ntamanyo kugarabaho. Exactly. So the first kugamba ngo I was sharp. Our leader was sharp. Najyaga kugamba ngo rero amakuru gandenderemereirwe. Ninyetagisa urundi okwabura okukiraho hakumanyira baitu I was sharp ngo make sure ngo hakiri ndesere story muragyanga bwanga baitu yongiresire. Hati kutandika musaija waitu gendo lete story mpora ogireta egyo genda kura rwegyo ogisomero ndi nyenki akara ogisomero gamba iyo tikengirire ogeragira oti olete bagamba tukwenda ibiri kilo kino today we want to. So kibaho ekyo kibaho I did that for 2 months. Hati mu myezi ebiri I had become a very good reporter. A very good reporter. That is when I got the name detective. Ninkegesesa on trials. Yes. I was good na muno muno stories zona nyeko is a health is a environment is aki but mostly crime. Stories za crime. I was very good ntandikire no kukora stories za investigative ezezez. Omuntu nagamba omuntu ankozireho story egyo bundi mukenga sano kumuyaho omutwe. That is how I became a detective. How did I become a detective? Do you have you heard of someone called Kasoa Ismail? Kasoa, I think Gamuhuro. If you have heard about him, I think he's that. He was my editor, my immediate supervisor. Actually, he was the akaba deputy editor. Editor akaba ali bamweta Tuhairwe Jacqueline, I think, akaba mukazi mutoro. Bwire buno akabirugamu yagenda mu Electoral Commission, actually akora na hano. Mu Electoral Commission ya hano, yakaruguza kibale hano. So, story ibiri. Hatu kwenda isatu kwenda hata emyezi after 2 months na detective nditongire ira. Ufokere senior. Nfokere senior. Kati ekiro kimu tuli meeting, editorial meeting every Mondays. Now my period is over. I am supposed to leave KKCR ngenda tikweyiza handi. Okasebe emyezi esatu. Emyezi ebiri hoireyo ibampaire. Bakaba kwa emyezi ebiri. Yes, ate hoireyo. Atirinda nibakwayo nkaka allowance bwiro maybe at first tibakwiriza no kuvuga pikipiki because you're not, they are not sure. Tubakakengere oine kurubata bwe kutera hansi oine kweyo kurubata boraiterana your senior akakuletaho ndakakutwara naho mu field bwana garuka kara ni wamanyire boine mweza boda nkayo nko omuntu temba bodo narubata najwa. But I walked Kagadi town egyo. I walked Kagadi town egyo nkakuza peya ina zenkaito myezi ebiri abo kurubata nintoza makuru. But that is not easy bana biro bino bokumugamba. They are very lazy actually. I'm very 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 sympathetic na generation ya abanyamakuru abakuturuka today nabajya turuka nyenke. Like I have told you, I've worked with many. Abandi are graduates from Makerere University, abandi ba Nkozi, abandi ba wherever, Kampala University International, abandi ba Mountains of the Moon. You look at someone is lazy. No, I think takumanye kya kwenda akubana kyaturuka naenda kubanka yo. Then naenda tomorrow abenka. Then they are doomed. They are doomed. Taliba actually omuhanda akatomera. If they think it is like that, bakatomera. So atuba tuli meeting bagambira bwire bagate bohoire. Valence og manager obwire bwa I think obwire bwa buhoireho twali twakuhaire and you've been webale kubana itwe. I think abantu bona bagamba he's been a really good man mwekambi kandi amakuru agasaka kurungi muno kandi agetegereize like that like that. Ha. Editor ogo Atuhairwe Jacqueline. Out of my expectation kagenda kura na agamba mutoro ati ninyenda kubagambira ngu Valence is not leaving najya kusigara naitwe habukuba news rumaho nitwendaho omuntu kandi amakuru nagasaka kurungi. We need someone on news rumaho kyonka for the meantime nitujya kumusasuraga buli story ya kuleta. She mumutima muno nkahura kitu nikingamba okahebwa mugisa ombasaija bona. Yes, seriously nkahura nagamba obo story ni basasura zinga ati obo 20 buli story. I'm telling you omuntu obasabaga a story ibiri nengamba kabandusya kabanjwaya natandika gamba ntungire gas in every day okwezi kumu ezo kanana ina kanana ezo kanana okwezi kumu sente zinga hezo sente nyingi okubo ha nkutandika nokulira hoyimu no mukano sindiko omuga ay kale there was no one who objected that. Bona bakwikiririza bona bagamba it is okay it is okay it is okay it is okay. Ntandika hata nkimna kimesa nyongeremu kati after 1 month bakumpa 20 za buli story. Batanga kungamba one day mutangamba hati omanyire hati rweba gyogya korana nanka mu program rweba gyogya korana nanka mu program ati obu tandikire kuija. Indeed niko kyakabaire ntandikiriza mpora mpora. I remember the first day I went on air. Wow. Ebigambo nimbitoza nibibura ningambo bonyongereho ki turumu baite embozi nyoti nyine. What was the problem? What nagaki okabainamu the truth is enkizi that phobia nkabantagine. But this is I think normal. It is normal. Enkizi tukwete enkizi. That phobia rundi anxiety I didn't have it. But I think this is normal to most of the people. Ngu Ebigambo bina byamaraga kuba nculeire. Now where I can speak for 1 hour ntakaculeire. So mpora, but of course the seniors bokimanyire ngu ajja kwija, ajja kwija, ajja kwija mpora mpora like that, mpora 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 ndidi nkamalira nyizire naizira kimu. Hati batanga ogamba even in his absence ogya kora program egyo nankataro. Aheru mu audience wahurayo ga feedback ni bagamba bata. Now after of course tosa kutunga feedback at your bwekuba kwezi kumyezi ebiri the feedback ejja kuba egyo tokubazaga muno yongeramu ebigambo egyo egyo which is normal. But anakwatire myezi 7 8 hata obatangira ogamba nankataro program yegikole. Tibaka kwaire yawe. Bwekubere taxi nkezera kuvuga ekibaruwa. Tiniko bakyeta. Ha. Okimanyire program eyo gikozire. Nanyo that is good. Oireho weakness abairana na hano ekyo ninki makinga ninki kwata. Kukwata omwaka gumu. Kukwata omwaka gumu. Ya. Had become a problem. Mbu nanyonyi no muntu agamba ogubara abari munanyo hati nkozireki ndatekaho. Bansomora yo kuli. Actually program zona bazingesezemu okuhaigoro ndugireyo ngarukire mukora na program ya Robert Kurman yakoraga hagati omu bageta yega no kora I think hakike CR yega no kora hagati hagati omu saha ina up to saha around 8 aho. Nayo ngiyegereze mwira nayo ngikozire kurungi muno. Hati okuona mazire kuwa banyayo bangarura hati muyimuka tukole. Ati ati omuntu kuteka program egyo manyaga ebigezo birabiri. Any radio station kutaligambe zikwe iyi yesiga a serious radio station because the every radio station the morning show is the show that sets the agenda. Niye bokarura mwine program yenkekara itali magezi you just know nezindi zona zijya kusisikara. So bagamba ujya kutura nyenkyakara. So that meant I should be waking up 11 buli nyenkyakara 11. So obusumyo bono obono ikara kyekara kuromuka ati obu nkwizira hati obu hati bubagambire obwire bwa story buli obwe story eze 2000. Nambere nyakwatire myezi 6 tinkyali yokwo no sakupangisa nibampaira appointment letter. Kionka appointment letter ibakuhaga basigara nibakweta volunteer. Kionka nibakuha appointment letter emitwaro 11. The day I received that letter Julius. The day I received that letter appointment letter emitwaro 12. 12 ikaba sente. You man, you don't know what it means to get an appointment letter. Ay no nyatereira mama, no nyaterere tata namugamba amanye kiri kunu, ebaro bampaire baruha, bampaire mulimo, nanyo biki ebyo. That is when I told naterera girlfriend namugamba kyagwa kunu wakihura, uli nkaha like that. Of course I was excited. The time you started Harambeo. Obo mzee yakute nobaza naona agamba. Ati mukoko basemererwe muno. They are very abo basemererwe ira ira actually tibakyahu tibakyasarika na musale hakyaro tibakyafugika. Tibakyafugika. Aho mutabana kuboroga hambeho nogya kubaza ebyawe ebi. Ati obu ninkyalengesa ziri zo kutere baruha nkyatahaga. Zaka kasanke emu yarweba gyo ibiri. I would go back to Nyorozeba. It is not far away from Nankurabi hali. Muhanda gule Nankurabi yawo maiso ga St. Ambrose. So hati bampa appointment emitwaro 12 niwe busumo bubangambire tandika kora nyenkyakara. That means I was meant to rent. Exactly. Mpangisa akajuke emitwaro I think ekabane ebiri kichweka ntandika kukera nyenkyakara. So munyenkyakara omu ya yemuka tukole radio kagadi KKCR. Niho Liberty yanyihire. Okagikora kumara busumi. I think that was nko omwaka plus. Omwaka plus. Turugire muri bire bire bya bya byake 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 ebyakulengesa kugezesa ebyo. I think omwaka plus. Mukora bayinga. Twali tukabanza nkabanza gikora muna ogo ngino ngambira Ismail Kasoha. Nkasanga Ismail Kasoha yakoraga no muisiki bamwetaga Bingi Harriet. Nabasanga Bingi Harriet ya Rugama I think yagenda ba Radio Maria. Nasigaramu Kasoha ni mpora mpora hati Kasoha obu nkomanyire yade bakurese nkyakara. You should know the norms and values of the program. Hati atandika kugira oti tukora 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 tuti kwikabuya kagisomokeremu agende kamuwogo. Ati gende kamuomu niho aizire niho batungira muisiki one na waija nsanga matusindike ekyoma. Tusindike ekyoma like for 1 year. Hati aho niho deal eya kugenda Liberty yaizira aho. Yes. Abakutondera ha Kitara TV, tukyaina oro tukyaina Detective Valence. Baita kimaba ki yatungire ibara linde detective inti it was kutorereza kwenyini crime, crime, misango, cases za crime stories na biki. Omuramuzi akantozaho kumara okwezi kumukagadaho. Mukozero story eri nungi muno. Batagi mukoraho, I think nkegyo mu myaka y'amazina bine bagira bate namukoraho story, omuramuzi baba ha yantoza na ati bongamba bakama bange. Omuramuzi atabukira kuntoza bwe story nera nda kutoza nawe kyorakora banzo oleke okusaka amakuru, don't go to the field because ajya kutaha abantu bakukwatireyo. You sees ati banzo oikale kunu koraga radio hano mpora mpora nemero bati yawe muramugya out bivere yafuru baitu kunu kunu you are free, utajya kusanga yo kunu. Ati kino nyoni kyakozire actually nkamara obwire nka nibwo ntakusaka amakuru, tuli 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 mu we are buying time, ekiniga kimuhwe agiye tukimanyira ajya kubihwaho because abimanyire story twamukozereho mananu oyiroho kiniga no gamba twakumuletera ekizibu kuruga eruguru. So and indeed, so niko byakabaire bityo. Mboze ija kugenda Hoima, ngenda Hoima Liberty. Okay, detective, no tukyaina aho no tuli tukyaina asimo nyompa inti baine ibere eri. Asimwe Valence. Anda uli Akitara TV, entekaniza orubazo nkwenda kubajukiza aba Kitara Media, abantu bakukolera ebisane birungi ne na video nungi bokuba ino omukolo gwawo gwona gukwetagisa ebisane birungi na video. Don't look further, otatoza okatamagamaga bajja kukolera ebisane bisiwukire, bajja kukolera video zinamu omuyirima no. Ate era Bakitara Media 078 92 76 35 Jacobo baina Abakitara Media basobole okuba ne bakikuhikya ati oyima Alibato mara ebusumiki. Bunge ha Liberty, ate obu obu ntandikira Liberty, obu tusandika tutandika. Feeling ekabeeta kuruga kuli kagadi wamanya hati otembera idara. Exactly, that is automatic. You should know that ngo otembera idara because ogira ha LBS radio ikaino ohura runde yomanyireho kakyako kugihura. One, it is ekindi kandi okimanyire commercial. This one has been a community radio station. There is a big difference, but ekyomanyire ngu bakutwalire is because omanyire of your seniority. Ati urumba naro kukaba kurumba naro feeling oikayo ni environment eba ni environment. Tokamanyirire. Tokamanyirire toineyo apart from gamba ngu ba Patrick nkutwa ya mukama. Twasomere nabo. Tukatusomere nabo tukatukozereke, but of course mulimo mulimo ati wagamba oikire tomorrow you are beginning, tomorrow kutandika. Tukakengere na audience. Ati oine kuitera naye omuntu ogya kukora nawe nkasangayo Hezo, she's a good woman and she has been a really good woman and abiramu this is how we do it here, tukora tuti tukora tuti script Is again. Apparently tino Ali akabalega, so gira oti ya script agimpaira nayo nanyo ati nyinge tusimbula. I think yakoraga nakoje baketaga waya waya, so ate twaika basatu, twaika basatu, tutandika. It was not easy kusanga abantu babiri bali mu show okabatahamu. Kabataha muri mu theater. And to be realistic, nkungambire ngu Hezo was a good woman, very good, and today, even today, because she's my friend actually, Hezo amanyire nensita yange hansi ya mukama hano ya mama atamanyire. I'm telling you. Mukagitinga close muno. Muno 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 muno. Abo Muno muno muno. When she left me nagenda Radio West, I cried. I remember tukamuraga tuli ha Kings Avenue. I cried nyo timaraga chura timaraga chura. I rarely, it is not, it is not, no nabafuire. I rarely don't cry. You can hardly find me shedding tears. Kiki ekyaba ekyababringire I together? Think the obuganja ine na the sisterhood, brotherhood bukaba buhingura ine because if I can tell you ngo kabikire aine sister yamanyire hali nyowe eya mama tamanyire tokurora ngo that was too much. Close muno. Yes. So, So Liberty otandika. Ntandika, it was not easy to fit in that show. One that akasigaza ko baketaga Waya. Waya was a bad man. Me, I don't hide. Because Oiro niwe ntakwijuka. If you ask you, they can tell you he was yetaga wire wire on air, but he was not a good boy. He was not a good boy. Me, I would read between lines ngu takwenda mbaze if bwana. Oba waizira akaroli threat ali. And indeed I was threat because it was a way of kumuya mu show. It was a way of kumuya mu show mpora mpora. So tiyendaga mbaze, to be honest, I cannot hide that. Exactly, ogwa izire ku mulimu malize, so yatandika kukora bucweka ihembe. Actually yakirega no kuturanya nkyakara atamira araire mu bara. I think yabanza no kendeza mukunywa, yakendeza mumanye mulimu gugenda, but byona biri byaki byabusa. So the first month wasn't good for me. Nanyo nyika ninyehura ningamba violence obunyamanyira. I haven't done that, but nkimanyire yakikundalebaniza nkimanyire. So gyagira oti kwezi kumo kwa kabiri, mu kwezi kwa kasatu indeed wayo mulimo koraki guwaho. From the day why left the studio, from the day why didn't come, didn't appear mu studio, I'm saying this in good heart. Habwaki abaira akuswekere? Because he was insecure. He knew. So he thought in case I think akaba namanya after some time kakubara amara kwezi kumwe ebiri esatu ntakaturukire ntakabaire kuihayo kiki yonyene. Bagamba olemerwe a bano bagendege maiso, either omulimo bagunyimire kimu orundi bangambe kora program endi. But I think maybe bakama bange bakakimanya ngu these people tibakwatagana habwa this one, katuihe mu yono maybe turole. The first time why I didn't appear mu show ya Bukire Buta wiki egi, I even had the abakozi aho tingia kubabaza amabara, but I think they are like two who had said they had concluded, bagambire ono program tagisobole, eno masinale basayinengere enfu. They are babara babiri baroli batawo na wiro bakyaro eyo masinale basayinengere enfu. But when wire was pulled out of the studio, mu wiki emu yagarukireho, one of them niyo abandize ku nsima yangamba nkaba nyo nkaba ngambire tosobora omulimo guno, ati kandi oli muzibu muno. So he became a fan of me. Twatandikiraho. Oba alibato maraka sumiki mwaka ati tuge tusindikire mwaka gumu plus mwaka gumu plus baitu nebiri nkaba mali ntagi nebiri nkuzoka nkaba ngikombereira ata nkugambire ata kutandika radio kagadi eya Barnabas KBS. Bwarugira aho imawagera uhura radio ne bagikora radio yona bagikora bagitaho bagaba pa ehwa yona. Barnabas bamugambo talesere Valence radio tekole tekole ngagenda kura Barnabas na nterere simu. Ewe mushawara gamba ki nanyo ndiyo niwe Valence nanyo yes banjira ngo byokora radio rabimanya hati nyowe ninye bali nabasi ndendo ijakora radio yanje. Andabya makachunda basi ngamba orora musajja yanterera abazire kyono ati ndandika kuramuza gadibe ngali mukama wangu kunyenda nje nkoleki nkwendo jo kole mulimo guno naguno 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 baitu mawe kuno hendi ukimanya wewe ngamba ati baba bara kwa sente zingahe izende zibani bampa nyongeremo emitwaro 11 tinibye that is inflating your salary. Nkwenda gadibe ngali rero tinkwenda kurugaho. Ezo nesete ezo ndazibasa ezo ndazikwa no kuzongera mudazongeramo. Ngo musajja ntegereke mugamba mbai tukutonge miezi ebiri tukatonge miezi ebiri tibakazi empire ezo nazo nazisha wenda nazikusindikira bakusana bamukakasize omusajja nchu obunywa ndaga ngamba ngenziri ngamba ngenziri. So niko nuho rugira atirindaho hati bonduga ali batentyo heza gamba boja kiki baita mara ngamba wewe baitu sente zo nkubazigamba I wish you well baita akaba mpaka ine. Hati akaba haroho akora nka manager baita takira kuikaraho bamweta seka nabo ali bataho niwe nakira kukengera kiza yagira oti yabikengere ira nyesire ira baitu ntatoroke mbaza kurungi na kiza bamweta ija kiza mugamba roke na kino kiza ngamba kwenda sente zinga mugamba kinku please let me go, this is an opportunity. Ni ndora musajja kumpa sente nyingi kandi ndayinomuka ndayinomuka amara gamba wewe you go akutaisha baitu you are good. Bubiri alema kugenda kurungi come back mbisibire taxi ngitembere Ha KBS niyo gibandize nkagikera bukera subuhi kugihiwa fu muzindaro nyenkyakara. Ikanetere ndongo no programming. No programming. Niyo gitomere nyenkyakara subuhi. Watu bagamba okima bagamba musajja okitu akali sirunga ako mwisiki mugungu na akali murungi na ali mugungu bamwitaga Hilda ha ekyoma kiboroga nyenkyakara bagamba musajja abojo musajja ni wo musajja niwe tukisindika cut the problem. Hata nungia kuba brief muno. Beginning KBS was very good and sweet, very good and sweet, but the radio was our immediate supervisor was Mkabana Basi Bwirobo. She was called Lini Mbabazi. Niwe yabaire Barnabas akukara Kampala mu bya parliament biki ate omukazi niwe managing director kuikara hawo, resident managing director ati niwe kuikara hawo. Hey, at first she was very good. Baitu mukuba murungi kwe ata takumanya ngo akutuletere kizibu. Radio kutandika twakoraga milioni 1 in a day. Emitoro nkankaga wenka omukazi amanya agira hayazita ata kwenda iba amanye. Kana bakasha bagamba ntazitonyeza. That means bakasha bayine a task yokusobora yogamba tukozere mitwara nagonka. And every day at kandi kiri kizibu ku explain every day Barnabas is calling cashiers mukozere sente zingaha. Na alima kuterera omukazi because you should be asking your wife because ni wali hamulimo honye nawo. Natera ati bakasha nibesanga tubaze amananu tubezeki. Katude wasanga bagambire tukozere mtwara 5 bakobei hachali gana ate bagabalize kadyancha bagamba bayito mukazi watoire gana kyonka tugambire takora kita tutabibaza ati bintu byeryaho ate radio ya muruga munga retyo radio yaho kubeta genda maiso radio kutandika ekwenda when you have financial discipline because ebikora mukuba mwine bingi kugemerezaho teka teke ekyali into sente zanga kuburanga na zityo mukabana basa tabukana bana basi akikenga akakenga bikenga bongera batarwa n'ebintu ebindi bya maka gabo ati kandi bitandika kuturumba itu hamulimo omusara tukatandikire kubura omusara kutandikire kubura byagira oti kwezi kumu miezi ebiri bakwa kwa ati motivation etuwamu ekora ati batutabura bakora ati batuteremwera ati wejukize kuruga kuli ati obukani nyejukize ira bana baitu kwejukia kwange nyaikara ndi mugumu nimanya wa deliberate ndisanga opportunity kingire I will go somewhere else. Ekyo nikara mutima ngamba you are good, you'll go some, you'll go behind. So ati kiro kimu ati data nigere kutagara ngamba abakozi nyongenziri bagamba kubeyo nganga ngenziri nonde mutayiwa actually nakora nka manager agamba tokundeka hano radio ati nyumira siganda sigara honta hano kwagenda kurora nondi tugenda itwena babiri nkagenda kurora abantu nkabana bona turugayo ati aho ngakura bakutagara kusayininga sayininga okurugayo imoko abantu nkabasatu baitu ati babaletaga on empty promises batene kibamanye batene kuna ntaro tibaka ikengere aronya gambire nagambo izere tinyine kyo kukoro furukiro tomeire kankusabiri ndida kayawo ngamba ngamba namugamba ati nkugambire enta ngire kurora nyo otanterere bokoro kumanyire undi kuno kandi okabakimanyire bakuhayaringira kubera ogambire kiye kiryoko bayo tangambire nyo kurora yati nkurabwire enta so ready etagalete naguno gwakateka mu kwemera amaguru abiri eri ni kwetyo hati ngenda ngamba ntahire ebintu mbipakinga mbiteka samu ya mtauni kagadi ntahamwe tunyoroziba it is good kwikiriza mu nsi muno. Believe in yourself. If you know that you are good at something, just believe mbu opportunities zikaraho. Nikara ntatere simu alibati. I didn't call. Nkagenda kurora. I think garabanga namba bagamba Valence mukimaita tura kuli taturaga. Nkagenda kurora the other man. Oyo ngambire akengera kizana nterera. Valence orota ndi kurunge actually akantera sanga mwenda. Ndi aho ndi byange. Valence orota ndi kurunge bangambire okutokya akoraga nanyowe kiki what went wrong mugamba we ebiti bamulabira mbwangu bwangu nchamura. Agamba ati ka 20 garuke. Nanyo hasente zinga nguzite na ziti ntende kutera mpaka obo zire ziwabaireho bazongeireho bagabanizo zimu bagabanizo zimu ezinyabaire ezinyarugireho buli nanyo fine. Agamba atokwija di nanyo mpayo kwezi kumwa iseto down tindi kurungi I need to rest ko kwezi agamba kwezi kumu nanyo we indeed kwezi ngakumara muka baitu manyire nguki ekeyo kiriyo Okwezi bunywani ninkyakumara nkaruga kunu, nkaruga muka, it was a Monday. Natemba etaxi ekampikya Hoima, bangamba baitu bworaija okimanye bwire obu Zagira ekaba etaine mukozi na Douglas arugireho. Zagira etaine mukozi. Ojya kubandiza muzagira niko tutozege, ojya garuka mubukire buta omuntu wa Zagira tumurozire. Nkaikayo, nkaika Hoima mu town saha 7:55, Zagira netandika 8. Nketera bwetere ecucu ntebe taxi beire engudo usokolas nindumba muzagira because I knew what was there, bintu binamanyire ebiri. Kuno ngimanyire already. Ningenda nintura. So that is how we went back to Hoima up to Liberty, up to Independence Day. Independence ebaya ebiro mwendo kwa 10. Ebiro mwendo kwa 10 2017. That is when I stopped at Liberty. Yes. Barabaramu from 2013 neho aho up to that time. Myaka nke isatu. Hatoruga yota. Okumanyisa ki? Okuruga Liberty. Ekyanyireyo. Ekyanyira Liberty is ensonga nazo zinze baitu mukukora kuno ziri nomo. Because nobuhura mba matafari, nobuhura bombanka, nobuhura no mukanisa, no mukelezia no mizigiti zirimu. If you kuburaho hondera ensonga, for example nkeza mubaje na batahibe kibuli bintu ebyo ezo nkokora mu mirimo. So obuzibu bwange Liberty bukatandika kuba buta. Obuzibu bwange Liberty bukatandika and bine ebintu bikutuchwera busa. Bukatandika mubeti we. Betway. Betway gimanyire betting. Ntagutungire ngu baine office ibampaire, we were doing some work eri mobile. Ngo bunaino kagasa haina nyina emirimo nyakoraga using this phone around town. They were giving good money. They would give you good money. Allowance eri nungi na musara omwezi. Nkwijuka mwezi bakwega emitwaro nka 27, baitu kuno allowance bakwera emitwaro nka 16. So that was basically good. Aijuka mushara gwa kabiri. Exactly. So me ate ebisigaire biri nyatanga yati omusara nigugenda kwija tobaroho. Kati let me tell you ebikuruma mu nsi muno abantu bitito. Ntandika kihura mu ngambo. Bagamba mawe iwe oli kurungi okutunga sente nyingi mu betting mawe iwe yawe iwe. So one day henya kengeire nkaija njwaire saati ne mpali mpyaka bataka tusaswire. I'm telling you, I'm just being realistic, very honest. Bino byona mbiro zire ete emyaka yone nyakamara mu media byona mbiro zire. I know who is bad ati na ati munyoro muno abakiro wingi bamanyire. I know someone I cannot deal with them kintu kitini manya ogu musajja njoka agya agya kukolya. I want tell you kumanya nagamba tukurumwe kintu kitito muno. Imagine at that level ngu umuntu akora Liberty aho at that level umuntu omunyamakuru ayetegereza no kwikaho. Mazire kura biri byona nyoti imbaroho akakora statement egambe eti ha ah omuguda tibaka tusaswire weketungireza betting we ajwaireki umuruzi atogora mugamba ki akyachule ebyanyu ebyo manya kiza abakereze kubasasura. Nyo I left nyo naseka buseka betu namanya akibaza niba nubona batani bambazaho enyuma kuli kati bunyatayire naye kaguza serious ate kikuru mu muntu nko gukikimazima. Hati ekyo natekubaire ensonga Kiza Edward wasiwasi. Kiza Edward wasiwasi. Tinkumanya bwire buno bwana kwa kyali baitu yenda ko mugamba nankakozere duka hali atura hali mukozi wawe. If you would do it, you would do it secretly. Kiza tabatakare kumugamba vale ensogo akatunga mu betting omulimo hati nkoborwara ukalimo tatuzire. I want to tell you batereraga Kiza. Even when you've communicated ndwaire tinkwehura kurungi. Hakiri bakusabe ne baroza irwale bagabe baroza irwalo zirinka zibule. Ha musajja wawe tatuzire ati tutakugamba katungo gwa betting ati bino sakusanga ali buseruka agire mu mulimo guli bakuma sente nyingi ogire byawo kyabiro. Kiza amanyire tutuzire because o betting ekiro mulimo gwe niwo muntu atenda abantu abakukora nk'ebyo. Oh, ya bitandika mpora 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 mpora, kiiza kiiza hinduka, kiiza hinduka, kiiza hinduka. Kati ekyakizire muno kukamaramu, bakanta kitabu, nkamara kitabu akaba akarwara muno kyo bakakyaroho kali mu maiso ga kali haihi na All Saints egi. Egi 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 mu maiso ga Liberty hali hali akaba aho eruguru haliyo bakyaba abatera ebisani bakyaliyo. Eh? I think baitu hansi hansi akaba akarwara aho aho kakarugaho. Is it no terisent na ifa rosa zini banka ero aha we kona house egegetete 2 days naba koza abandi bakimanyire. Aho kizani ho yabiriro yagamba mazima ko musayija akuzoka takyatura. Yangamba okuzoka omulimo gwoto otagaruka okuzoka omulimo gwotongire gune gukumara watakika kasante orwayi. I said these people they even do bagamba okuzoka takyatura mulimo gunankire korogo korogo gwaki ogwa betting. So that is how we parted ways with the Liberty FM and tingambire kaba independence de. So niko kunatandikire kugira uti mbamu kwa tukora betting mpora mpora betting mpora mpora tubamu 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 mpora mpora nimbuzabuzaga. But of course ninkoraga strategies ezindi ngomuntu. So that is how I left Hoima. Yes. Ato gobo KDR funa. Ato KDR nkubihura ngo eriye eriye kutandika eriye ko eriye rihambeho tekatandikire eriye rihambe eriye rihambeho. So kati wano do muntu angamba baitu nanka iwoliyo nanyo ndiyo hey. Oliyo kweli kwa nanyo ebyambeho kuno mulimo gukwaha nyo ndiyo nkukora byange. Eh agamba ati kuno diruki nanyo baitu mungambira ati bayikizenkaho bo kubayikizenkaho ngwa ngwa ati actually okwezo kukwija bagambira ebiro biti na biti ebiro biti na biti bagiya kutandika nanyo kandi manager wayo ni nanka ngamba mali ni nanka kandi kamumanyiri. Kwata esimu nanyo hello wakiteniso sibiro ya kurunge bangambire kinu nakinu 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 kandi bangambire niwe nanka nanka nandiwe nandiwe hati ati oraija turole. Nkanyenkia nka naija kunu naija agamba koroti noti okoroti noti okoroti noti tatungire finished material. Niko nyisangire nti kunu. Now embozi yawe ya nanka ya radio baire ndaira tell final baire no ikala noteza tezaho ebizibuzibu enkokora biki challenges take us through the challenges osangire emyaka yo mazire. Yeah. The challenges one is ekyo kubandiza onike ekyo kimbaini mbazangu enkokora ziri nyingi muno. Nkokora ziri nyingi muno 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 ngu most cases abantu bokora nabo abo if kakuba bazora ngu one a talent is akubaruma. If you're doing something very good, if you're doing something exceptionally, harajya kurumwa mu bantu bokora ebyo mbiro zirebyo. But of course ba media niko buli muntu ajja nekiyaye. You have come with something new, really unique. Two a challenge ende yinkurora is I think the abakama ba radio bakia tujoga. Bakia tujoga and bakutujogere kintu kimu. Either tusasurwa sente ntito. Kikumanyisa kiye kikumanyisa ngu if muramusasura sente ntito it is easier to get omuntu wondi. Hati bukizire muna hati kandi abanyamakuru bakanyira ine abali harulengo nabatali harulengo abaine talent nabatali talent haruna abasomero no gambo nakabitomera bitomera nawe takubisobora bona baraho. So abakama be radio batujogere muno. It is a challenge, a very big one actually. Sakusanga niyo kikirayo angu batujogere muno okujya kwekanga hakubere nakutere mu kitinisa nagamba witwa no barataro nacho no gamba guno musara tinguba arabihirwa atahi After all, ndya kutunga ondi. It is a very big challenge. You feel it. Oba oli munda mu industry omwo, you feel it. Temwina security of your jobs, like nka contracts? Actually, let me tell you, there is no maybe abali mu, but kandi nabyo mbihura abali nko tugambe mu ngo mu Kampala, abo gamba maybe they should be at the center and forefront of having the legal basics ezikuba protectinga ha mirimo yabo nk'abakozi abandi nabo bakucura nkaitwa bakono mu up country nkutukucura. Abakiro obwingi tibaine contract, nabaine contract the proprietor wa company yokoramu can decide kugisambaho otaine kyo ramukora. Kandi oramunyegera. Ugaina amani, ugaina gumani gokunyegera mukama wa radio, mukama wa TV, no munyegera nka nebyo izo zohura manya labor union zezo manya labor camp ibizo bule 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 bule. They are there for formality. Maybe they help other people, but nyo mu profession yaitu eno bule. So niko kutukuchura tuti we are not protected at all. We are not protected at all. Not now. Challenge end. Challenge end. I'm going to be a bit funny, but it is a challenge that I'm going to be a bit funny, but someone needs to be very careful. Na muno muno abanyakuli mu industry eno nabagijamu. It is a challenge. Erimu ebirungi bingi byotasaka ku managing otegendereize nofu. I'm telling you, it is a challenge. You need kuba with much restraint and control. Otherwise okufwa. Bwokuba otafuire azino okafa bakakuziika. Ogya kufa oyemereire. Do you know what I'm talking about? Ogya kufa oyemereire nkubagana nko gwakafwa kano orubata. Erimu ebirungi bingi muno industry eno. Hati kandi at the end of the day gwisana nko mukyeno. Ebirungi ebirimu ebyo byokuba otabirinzire okerekereza wagamba lero kandi gujya kwisana nko mukyeno tomorrow. It is a challenge. It is hard to manage. It is hard to manage. Ato okusana ogamba like because radio media kuhanka ibara. Kusana gamba nti oyina omuntu kuba nosobola ku managing ebara otungira media. Ibara lirimu ebintu bingi. Ibara nkubagamba ibara oba oyetorero n'ebintu bingi haibara aho. It doesn't stop at ni manager Julius or ni manager Julius. There are a lot of other good things that come along. But if you're not very careful, it is a challenge to you. You will die tomorrow. No, we have seen abantu abandi nibaruga nko mu media niba channeling into maybe politics. Iwe itekereza nk'egyo myself. Before you die, never say never. Tiniko bagamba. Never say never. As we talk now, I don't want to tell you ngu yes, and I won't say no. But this world is as open as you see it. Anything can happen. Yes. Ekandi kiki kyokwenyumirizamu ogamba kino kyenyumirizamu because I've been on radio. The truth is the fact that nkunkiayomeire nkutandikira hakintu eki abantu bagurukya amaiso. The fact that nkunkiayomeire kandi nayebeisaho na other dependents abali hali nyowe up to today, and I'm happy. Tinkwenda kugambe ngu enaku eyindozire mu radio muno enaku no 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 no. If I'm to cry, I'll cry some other next time when we meet, but not today. I think so. Ekyo kubandizaho. I'm sure I'm kurangu ndi nti nkyali hano nkyali mwomezi naba nabanyikara haihi nabo ndi nabo. That means ngu radio enkonyeire kuhika hano. You never know kubeta radio. Obundi nkuberera ndi mwomezi, rundi ndi kubi, rundi mfuire baitu nyomeire. Do you understand that? Ekindi. I'm happy that ngiyogenda mpora mpora nintembaga. Ngu it is radio that I discovered. Nkezora. Kiki kyoli. Ngu this is what I am. Okaika wamatira ogamba now this is me. Yes. I think in this profession ey'obunyamakuru I think ngimanyire. It is upon anyone kugamba okantaho yadi ni wamanyire oranteka yadi kyo rwenda kumbara ha rulengo ki ni wamanyire, but emyaka inamara enu I've dealt with abantu baingi muno, abandi baine n'ebitabo bingi muno mu profession yaitu enu, but it has helped me kumanya mbu I'm telling you hati tituli hano mu industry yaitu enu. If you ijweri Makerere tiba jweiza abana, onyire abana bona bakozere mascom okabaikaliza hali bona okabaikaliza aho nkabakera nyenki akarundi rwebagyo ndi mukiro bona nkuba challenge nga bona bako ne bakatera mboko buloma kuruga omutayiri. I'm telling you buloma kuruga omutayiri. I think kizira habo experience yabwa. I even don't know. I think maybe my calling was mu field eno. No, ati aho wenyini no kwenda kagu is it abantu abali mu media bakusinga ibo kwa nora ya district yawe, should it be talent or profession? Because ari abantu babagamba ati byona bibiri, byona bibiri. Why am I say abakinde sile example ki aba abajwaire ijweri? It is because I've been to universities, I have my friends abandi bakozere media enu, I mean mass communication, mu institutes ezindi babikozere, abandi bakaturuka bayira bamazira emyaka niyegyo, bandi mbakonyeire twayesanga mu field okwo namugamba leka ekyo tubakore ekyo kwenda kunaga amano bityo bityo. So ngogamba ngu ekimanyire bwire buno mu media, me I think ekimanyire as we talk now nubukonyiha muturu. Ai ngambire nkubaikalizaho nimbakera Brazil mboko nkubatera nimba maraho bona. Etale tugita rubaju nguno mu nye bintu byone bakanyegeseze bikiro bingine binyegere out of experience ntugendaga maiso okora muno bona. Byona nyo binta hano. One, I'm not lazy. Two, I think I even don't know. No, no, na passion. Passion I actually I think passion yekirayo mubyona. Passion nyo webo so omuntu asobola kwenda nkoba ntugamba ngu kutaha mu radio otuzire buso omuntu aba asobora kukora asemereirwe rundi nohura ngo musajja nakora ine kika kya mane muno tosa kunkira even this years ayimanyire. It is not excitement, it is not what, but that passion I'm telling you. Nkukwata omuzinda noga omusajja ogu yaruga kuliya baba bali nka baba basemerere ntamanya. It is just passion. I think it is that passion. Yes. What has happened to you myaka yobaira radio noga Julius ekintu kinu kikamba oba mu field obanka? I'll never forget it. Basically mu field eno kintu kino kikambaho I'll never. Kiri positive negative? Negative. Leka rugamba kiri negative. Negative. Ekiri negative is the omuntu onyakonyeire mu kutunga omulimu ninyo omutereire wadde ntumire omukama wange ninyo ya mu ninyo ya toize muntu olezo omuntu akwisana ati bampe namba ye nyabaza nawe namulengesa hasimu ebigambo nka bitano namanya ine mukenga namugamba ija bamba bujona nezibwa bwo mu interview winga baga nabagamba ajya kukora bangamba nawo train mu training omuntu ogo namu traininga yaturuka kurungi muno yatandika kukora atakasambaga no mu school of journalism yafoka muntu murungi muno kujya kwekanga nawe somewhere akabomu abantu aba abaisireri iso narurani harabahe kintu kekusobora nkokwenda kunyita tiyagamba a a kwaha kwaha mukudupa runda ngambe haro kinu na kinu wetegule a a yaisana tamanyire iki kintu kikankora kubi icyo bagamba owokize kuguru nuwakora ki akusambisa. Exactly. Valence tumalize entekanizo wire bwagendera nebiga bya bikusema. Ha mwebale kuturora mwebale kutuhuliriza nkugambirege abantu bali bayingi muno mu bigo bikawukana byense eno. Abanyakibale, abanyakagada, abanyakakumiro, abanyakyegegwa, abanyakabarole, abanyafotipoto, abanyahoima, abanyamasindi, abanyamitiyana, mubende, Kampala, Jinja, Mukono, Wakiso, abanyabulisa, Bweyale, Kiryandongo, Kasese, bundi bugyo hona n'abanyakula aheeru, enywena mwebale kuturora. Baitu turumu ensi ekyali ngazi, omugisa ogundi bugulija tulongera twitirane, baitu mwebale. Ekikusembayo? Yes. Obunyamakuru bano, is it a service? Yeah, it is a service. It is a service because the truth is, if you look at emirimu eitukora, oiremu excesses ezirabamu, okasanga ne bagamba, ah, abo kandi omuli bagusisire bati ogwa ye akozire ati, akozire ati, but on principle it is a service because obunyamakuru bwona, we are some people, that means it is a And service. Mulingo ogambe eno obusente tebuli bwingi bulaaho. Eh. So you just mwehayo kuheereza ihanga. Ati ati busa ekintu ekisemeza nkokuhereza abantu, abantu bakakwesimisa, bagamba ogu nanko ogu atuhereza kurungi, ogu nanko niyo tukonyeire tukaba kuno tulemerwe. If you decide to do advocacy nk'abanyamakuru, mukarwanirira abantu bakatunga ekibabe bataine, mukaboleka, mukabamurikira etoki, bakahweza bataba batakuhweza, it's a service. Bagamba hati ekyo osemereirwe even when you have not earned anything in terms of money, that is Nekyoyongeireho. Ohura usemererwa muno because people uhura gamba otyo nabo nabo bagambire very good, ohura really satisfied, yes. Valence, webale muno obwire. Thank you. Jikiriza ndamukiyeho Paul Muhumuza, webale muno, akaira ntuhondera, webale muno. Prince Andrews, Akiki Enjo, Eva Kyomuhendo, Mario, ni muli baingi muno, ni waha Julie. Mwebale muno. Enteekaniza nkwenda kuba ningimara orubazo. Leka tuitizaitane muteekaniza ezindi. Ninyo Julius Kyomuhendo, moti enteekaniza nukwetebaire orubazo. Enteekaniza zaitu ezindi muzihondere ha Kitara TV. Then don't forget to subscribe YouTube and following hatu ya handles zaitu, Twitter, Instagram hona ojja kusanga Kitara TV, and of course my personal handles zange zonna, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube mba Julius Kyomuhendo, ojja kuba onyina oiroho. Ndekanja nyongo yokujukiza ba Kitara Media bakolera videography na photography, ebisani, mikoro yawo yona. Ojja kuba nobasanga namba yesimu 0784 92 76 35. Ojja kuba obaina bakola ebisani ebirungi ebyemikoro na video enungi ezitalina muirimu, ezikwaka kurungi, eziri ez'omulembe. Okwika tutaitaitana nteekanze ezindi. Julius Kyomuhendo, mubayi. Ekatandike kamanyire notes zone kaije zisomere ebikwetagise kaije bikozere nikyo kurora mani ekyayebembeire. Yo, what up people, banyita rapa diko, mbagamba mbweneva nomline mbanindura Kitara TV mani oli wakabi muno agyerindiiroho webale girora mani, big up on yourself yamani. Kitara TV, kwegesa kumanyisa.